26 Asrabari constituency ni bising khobjak Laila amchai 4 number ward Twisa Kwthang kamini takhuk Kopil Debbarmani nok lai thangnai August talni 31 salmari o achomsakha sarini damtok hai taman jora kwthar nok kuwagwi thangkha. Kisani bagwi mwtairokni khairokma bai kebo sijagwi thwiliya. Koktwmani bisingtwi borok sai khwna rwkha, lai thangnai salrogo hasteo kisa misa bangla phaima jorano o nok terema bai o dikhe agojo kotor patikha hinwi. O koktwmano manwi takhuk Kopil Debbarmani nukhungni birman tei machaya manwngya nok kwrwi sichilala wngmani no khwnawi tongwi maliya Tipra Motha Khowai political district ni adongrok tei je mansak mairum bosta thaini twlangwi thanglaikha takhuk Kopil Debbarmani nogo Tipra Motha sengkrakrok. Aro manjakha Khowai district Tipra Motha working president Tritip Debbarma, block vice president Subal Singh Debbarma, West Tokchaya VC chairman Tapas Debbarma, khobwi block committee member Monoranjan Debbarma tei bo nokhobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Sir, tamni bagwi norok nukhungo naina ma phaikha tei ko mairung rok twiwi norok tam bagwi chubana ma phaikha? Belai belai hambai puilano chini media person songno. Mo hwnkha ani VC ni under o kwlaio, chini West Tokchaya VC ni under ni chini takhuk Kopil Debbarma. Bini thanai swkango je bangla phaiphuru bini nok rok kisa lori ri kwlangkha. Aphuru hoi tini bini mo wall kisa disturb tongkha. Aboni poriborte thanai o kisa watwi kwlaima bai bini nok teibo bike rwbwi akhumni kwlai thaka. Hwnkhe chwng abono no naina hinwi phaimani. Hwnkhe chwng aboni logi logi bono kisa chini je mantwi chwng bono chubai kwlangna hinwi chwng oro phailaimani ta. Hwnkhe chwng oro tongo chini 26 Asrambari ni block committee ni vice president chini uncle Subal Singh tei chini yango Tatithi, bo hwnkhe central ni district ni wngkha bo working president, hwnkhe chini yango members Da Gonjon, borok chwng soho jotono pal khai yak bai yak manjulai chubalaiwi chwng bono kisa chubachu rina bagwi phailaimani ta. Puila hambai chini media person songno. Chwngno tini hai sal hamya jora watwi pamtwi bisingo no chwng bwsa logi rwma bagwi chwng media rokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnmale chwng sai mankha chini 26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak Nailabari eba Pochim Tokchaya VC ni Twisa Kwthang kamini chini takhuk Kopil Debbarma. Bini nok chwng sai mankha, chwng nukha phaiwi, bini nok dewal nok hamjaya, hamtaiya tongmani no. Tini chwng nukha bo dewal pura kwlai baikhrup thaka. Baimani phole chwng oro nukha tamo bongni je showcase tongmarok, abo chwng sana thangkhai pura berma hai, mane thepjak wng thaka. A jora chwng je saima bisingo borok sarik sanja jora miya borok nokni nokhorno bini baba song nogo berai tongnai thangdorok. Borok jodi tini wngkha khe tini o je showcase jaga borok bo abo haino wngkha mo hinwi chwng chini kha khaio. Bwkharogo belai kosto nukha ba nangkha chwng oborok nugwi. Aboni bagwi chwng teibo nukha oro bini je cycle bo samung khaichamani je bicycle, a cycle bo disturb wngkha. Aboni phole bo samungrok, bini je samung khaima bo khaimaya tongo aboni bagwi. Chwng tini bono tamhinai kwbang rimaya phano, mairung simi phano kisa rina hinwi chwng phailaijak kha. Tei chwng logi chini Tosil sahib no bo chwng kisa information ri tukha, tei bobo bini verification khaikha. Abono chwng tamhinai chwng asa khainai chini Tosildar ni bisingtwi khai borok bwskang dino teibo kwbang bong nok tangmana bagwi nini rang puisa digi phano borok kisa help manthu hinwi chwng tini koimango. Tei chwng bwskang dino borokno chwng tamo khainai abo chwng uansuknai. Chwng saimano chini Kopil bo kaijakjak, 30 bosor wngjak, hai phano bini ration card rok alada kwrwi kho. Amo bagwi bini sujog subida rok bo pura je tongna maya phang mano. Tamo himle chwng saimano chini borok rok chwng kagoj ba jekunu document khaina digi kisa obohela tongo. Chwng kaijak phano bo bini ration card rok swkak riya kho, bini baba bai baksa tongkho. Aboni bagwi joto bini facility maya phano kwbang bo bwswk jotwi manwi man abo bo chwng chesta khainai hinwi chwng kha khailai tongo. Aswk hambai. Kokni bumung sagra kisa. Ani bumung khe Kopil Debbarma. Nini cherai tongo na? Nini cherai tongo, cherai kwlwi. Do bahai khe baikha norok a jorao bo tei bahai khe katikha? Chwng miya o jaga miya nokni nogo borok kwrwi. Nogo a nokni borok bo cherai twlangwi kubun jaga sargo kisa beraina thang tongo. Ang bo nokni kisa sargo ba kisa ongkhorjakno. Hingke adino 6ta kasa kasi rogo dewal ani kisa wngkha mane bangla phaiwi abo bangla khub aphuru kusu rikha swkango, hingke aboni bagwi dewal kisa terewi miya khai baikha ta. Do hingke nwng je nono mairung chubanai rokno nwng tam saklainai, boni bagwi tam saklainai? Ano je mairung je ta ano chubanai rokno hambai ma rio, tamo khe hingka khe abo ani nogo tak tini twi tongmani bagwi ano chubamani bagwi. Mo kamini bumung khe sadi? Mo kamini bumung khe Posim Tokchaya. Posim Tokchaya na? Hambai. Nipendra Debbarma. O nok wngkojak khai nini tam kwlai, nok baijaknai. Busuk kwlaio. Busuk rok wngkha nini umor bisi? 86. 86 wngkha na? O. Mokol rok khai kaham khai nukliya bisi. Nukliya. Si siniya. O. Da kon nwng kunu saklaina de muchung, da boni haste hapang, sorkar rokno. Bono nugwi simi khairogo dadu bahai kakhlai thanga. Oh, oh. Chwngsa chubai maya, hwnkhe je kono swngdi nangnai songnai rokno bong toro thika jakhe ase chubachu rwno. Haikhe bono ang jogajog khai. Miya bo swngo, dadu nwng boro thoka. Hai swngta. Nwng tam sana muchung tini to oro chini Tipra Mothani sengkrak rok borok riphaikha je chuktwi. Tam sana muchung nwng bong bagwi? Akhai hambai rio, je ang kisi saimaya. Je chubanai ang kaham hinwi bwkhao chongo. Acha. Hambai, hambai.